Lu di kampung orang. Hah? Kalau lihat kampung orang permisi dong, Bang. Beri salam kayak namanya orang Islam. Oh begitu, Bang. Saya mohon maaf sebelumnya kalau saya beserta rombongan nggak ngenakin di hati-hati abang semuanya. Sebelumnya saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, begitu dong. Itu berarti lo orang Islam. Hah? Bang, burung dare mencok di papan. Bang biangnya turun maka di tape, Bang. Siapa saudara di depan? Oh, abang mau tanya, ini besan dari Kelapa Dua baru sampai. Oh, baru sampai. Hah? Bang, di sono pepesan, di sini pepesan. Pepesan yang mana yang matang duluan? Ah, di sono besan, di sini besan. Besan mana yang datang duluan? Oh, abang mau tanya besan mana yang datang duluan? Pasti saya yang datang duluan, Bang. Bang cuci lobak di air dingin, Bang. Pisang raja matang tengah hari, Bang. Agak dibawa ombak, kagak dibawa angin, Bang. Emang saya sengaja sama tuan raja saya datang kemari, Bang. Oh, lu sengaja datang sama tuan raja lo? Betul. Bang, ambil gale bikin perahu, usut kelapa buah kenari. Kalau boleh gue tahu maksud apa lo datang kemari? Oh, abang jadi pengen tahu maksud saya sama rombongan ini datang kemari. Bang, kelapa puan dalam tempayan, Bang. Kembang melati bukannya kembang kenari. Bang, kalau bukan karena perempuan yang namanya Denggian, Bang, kagak nantinya tuan saya datang kemari, Bang. Oh, lo jadi rombongan datang karena Pok Dian. Iya, betul, Lo Bang. mau tanya Pok Dian yang mana yang lo cari? Udah pasti yang cakep, Bang. Tuan raja saya yang suka, Bang. Oh, yang cakep, Betul. yang bahenol, Oh, itu dia yang yang saya. sore coplak cendol, Nantuh. yang kuasa kain nampon. Oh, bukan main, Bang. Kalau nggak tuan raja saya, pokoknya ngosek kalau nggak dapetin tuh. Kagak saleh di sini rumahnya. Hah? Bang, Itu ondrilnya belum bawa. Kagak saleh di sini rumahnya. Hah? Betul. Gimana sih, Om? Apa syaratnya, Bang? Kalau saya mau Syaratnya masuk ada sini, iya. tiga. Iya. Hah? Yang pertama lo bisa main silat, Iya. kedua lo jatuhin gua punya jawara-juara. Oh, jatuhin jawara. Baik. Nah, yang ketiga, lo harus pinter ngaji. Oh, anak Betawi yang namanya anak Betawi harus udah pinter ngaji, Bang. Iya. Oh, kalau begitu, Bang, tiga syarat, Bang. Iya. Contohin, Bang, silat belenggo yang bagaimana, Bang? Oh, contohin.